Siôn. Fi feddyliodd am yr enw. Twnnel tyfu. Roedd o'n amlwg a deud y gwir. Ond polytunnel oedd pobl yn ei galw nhw o'r blaen, medda mam. Yn y flwyddyn gyntaf dim ond yr un mawr oedd gynnon ni, a doedd o ddim hannar cystal ag ydi o rwan. Roedd o'n crynu mewn stormydd, a doedd y gwaelodion ddim wedi selio i'r ddaear yn iawn, felly roedd o'n gollwng aer. Mae dim ond 6 oed oeddwn ni adag y terfyn. Ro'n i'n gwybod bron yn syth beth oedd o'n cryfdar i. Ar ôl i ni adeiladu'r twnnel tyfu a gwneud cafna plannu efo hen bren a dod â ffridd i mewn, planodd mam a fi'r hadau bychain a gobeithio'r gora. Ond fi oeddwn i dyfrio nhw. Fi oedd yn gwahanu'r egin blanhigion bach bregus pan oedden nhw angan mwy o le. Pan ddath i'n amser, fi nath hel yr hadau bychan yn barod ar gyfer y flwyddyn nesa. Dwi'n cofio'r llwyddiant cyntaf. Roedd oli'r trydan ddiffodd ond cyn y cwmwl. Do'n i ddim wedi plannu nhw ers hir, ond o'n i'n dal i redag allan i'r twnnel tyfu bob ora i weld oedd na rhywbeth i weld yn y pridd. Roedd Mr Thorpe a finna wedi peintio darna bach o lechi efo enwa'r planhigion mwyn cofio be oedd be. Moron a tatws a brocoli a rwdan, tomatos a rhosmari a nionod. Maen nhw'n dal yna. Y darna yna o lechi, efo ysgrifen fach daclus Mr Thorpe yn paent lliwgar ar amball un. Biti nad oedd o'n deall y geiriau. Doedd o ddim yn siarad Cymraeg. Yna, un bora, ar ôl cwpl o wythnosa o ddyfrio a gwylio a dymuno, roedd na rhywbeth yna. Rhyw gyrlan fach o fywyd yn mentro bodoli, fflach fach o wyrdd gola, seren fach yn hywyllwch llaeth y pridd. Dechrau rhywbeth. Teimlais y wefr yn goleuo bob un rhan ohonai, balchdar a llawenydd, a'r wyrth fy mod i, rhywsut, wedi bod yn rhan o wneud i hyn ddigwydd. Y peth bendigedig yma. Dyma fi'n rhedeg i fyny'r grisiat mam a'i hysgwyd i. Mam, mae e wedi digwydd. Eisteddodd mam i fyny ar ei hinion, heb roi amser iddi hi ei hun ddeffro'n iawn. Be? Gofynnodd fel taswn ni wedi deud rhywbeth mawr. Yn y twnnel tyfu, mae na foron yn tyfu, go iawn. Och, neidiodd mam yn uchel, a gorwedd yn ôl. Yna, trodd ata fi gyda gwen fawr a deud, wel, mae hynny yn newyddion da. Da iawn chdi'r aur. Dwi'n siŵr i mi ista yna drwy'r dydd yn gwylio'r smotyn bach o wyrdd i weld beth oedd yn mynd i ddigwydd nesa. Daeth mam a chadair allan i mi yn y diwedd, a blanced, i bod hi'n gynnes o hyd yn y twnnel tyfu. O fewn wythnos, roedd na resi o blanhigion bach yn gwthio ei ffordd drwy'r pridd, a minan i gwarchod nhw fel tasa. Wel, o'n i'n mynd i sgwennu fel tasa'n bywyda ni'n dibynnu arnyn nhw. Ond mae hynny'n wir wrth gwrs. Dwi ddim yn meddwl mod i wedi sylweddoli hynny ar y pryd. Mynnodd y planhigion fyw, drwy'r stormydd a'r gwyntoedd a'r glaw, drwy'r dyddiau pan oedd mam a finna'n rhy sal i fynd allan i'w dyfrio a'i tendio nhw. Byddwn ni'n siarad efo nhw, wrth gwrs, a mod i'n licio siarad, a mod i'n teimlo fel tad iddyn nhw i gyd, mewn rhyw ffordd wirion. A dyma i chi rhywbeth arall. Ro'n i'n teimlo'n euog pan ddaeth i fedi'r cnyda. Codi'r tatws a'r moron o'r pridd, golchi'r baw i ffwrdd yn y nant, cymryd y gyllell fawr atyn nhw. Roedd y planhigion bach yna wedi cymryd mor hir i dyfu, wedi mynnu byw pan oedd gymaint o betha'n marw. Ro'n i'n i caru nhw, a do'n i ddim am gael eu gwarad nhw. O'n i'n meddwl sa ti'n hapus i fod yn cael bwyta'r tatws cynta o'r ardd, meddai mam, wrth i ni sefyll yn y twnnel tyfu un pnawn, y fforch yn barod i godi'r tatws cynta. Chdi dyfodd nhw wedi'r cyfan? Ti di gwneud yn gret, Sionin. Llyncais a llyncais a llyncais. Gan wneud fy ngorau beidio crio. Do'n i ddim eisiau cyfaddau, mam. Ddim eisiau colli dagra dros beth y gwyddwn ni fod mor wirion. Suddodd mam i lawr ar ei chwrcwd, a mwythodd fy ngwyneb yn ysgafn. Roedd hi'n arogli fel y mintis yn yr ardd.
Mae o'n anodd, ma'n siŵr, I bwyta nhw ar ôl I ti weithio mor galad i'w cadw nhw'n fyw. Nodiais, gan wybod y byddwn ni'n crio petawn ni'n trio siarad. Wel, da ni di darllen y llyfrau do, felly da ni'n gwybod bod angen I ni gadw rhai yn ôl ar gyfer I plannu flwyddyn nesa. Da ni am hel hadau planhigion eleni a'i plannu nhw blwyddyn nesa. Ar un fath o flwyddyn wedyn, a'r blwyddyn wedyn, a'r blwyddyn wedyn. Mae o fel, I plant nhw am o'n I. Da ni am wneud yn siŵr bod na rai newydd bob blwyddyn. Roedd hynny'n gwneud rhyw fath o synwyr, ond roedd o'n dal I deimlo fel brad. Ro'n i'n gwybod bod mam wedi lladd sawl anifel I ni I bwyta ers y terfyn, cwningod, amball wiwar, beth bynnag oedd yn cael I ddal yn y trap. Ond roedd hyn yn teimlo'n waeth. Do'n I ddim wedi adnabod yr anifeiliaid. Dwi ddim eisiau iddyn nhw farw. Dyma mam yn nodio. Dwi'n dallt. Ond dydyn nhw ddim fel ni isio nyn. Dydyn nhw ddim yn teimlo poen. Dydyn nhw ddim yn gwybod beth sy'n digwydd o'i cwmpas nhw, mond planhigion ydyn nhw. Dydw i'n dal ddim yn siŵr mod i'n coelio hynny. Mi ddaeth y dagra pan wnaethon ni fita'r tatws yna, ar ôl I pobi nhw uwchben y lle tân a mawr. Y tu mewn roedd cymysgedd o sifis, mintis a saij, perlysiar o'n I wedi tyfu a halan, a chydig bach iawn o gig cwningan oedd yn weddill ar ôl swpar y noson cynt. A dyma fi'n crio, rhyw grio rhyfedd, achos naeth fy wyneb I ddim newid siap a doeddwn I ddim yn anadlu'n od, ond roedd na ddagran powlio I lawr fy wyneb, rei mawr, poeth. Estynodd mam I ddal fy llaw, ond ysgwydais fy mhen. Dagra hapus oedd rein. Ro'n i'n 7 oed ac wedi creu bwyd. Ar wla, yn fy meddwl hogyn bach, ro'n i'n gwybod mod I wedi dod o hyd I bwy oeddwn I. Rowena. Dwi'n meddwl y dyliwn ni adrodd hanes Siôn, am nad ydw i'n ei weld o'n ddigon aml. Hynny ydi, dwi'n ei weld o hyd. Dyda ni byth ar wahân, ond dyna sy'n gwneud person yn anweledig, I gweld nhw bob un dydd. Mae pobl yn pylu yng nghwmni ei gilydd. Siôn Llywelyn Williams. Am mod I eisiau alw fo'n Llywelyn, ond mod I ddim yn ddigon dewr na dosbarth canol. Cafodd I eni mewn stafall wen yn Ysbyty Gwynedd Bangor, ar ddydd Mawrth ym mis Ionawr. 8 pwys ac 1 owns, ei bod nhw wedi stopio pwyso mewn ownsys erbyn hynny. Gwallt du bitch, fel y lliw pan mae'r golau'n taro deryn du. Cafodd I eni gyda chreithiau yn gryman ar ei wyneb, forceps oer, glân, a'r meddyg wedi tynnu a thynnu gyda nerth oedd yn teimlo'n anifeilaidd I mi ar y pryd. Roeddwn I wedi disgwyl iddo lithro i'r byd, ond roedd y gwir yn anos, yn dreisgar a chiaidd. Teimlwn fel petawn I wedi cael fy niberfeddu. Ces fy nychrin gan ddiffyg gras a heddwch dyfodiad fy mhlentyn. Roedd cael babi ddim fath a chael styd. Doedd I dad o ddim yno. Roedd Ela, fy ffrind, I fod I ddod, ond methais gael gafal arni ar y ffôn pan ddaeth y noson dyngedfennol. Felly roeddwn I ar fy mhen fy hun tan I Siôn gyrraedd y byd. Roeddwn I ar fy mhen fy hun o'r dechrau'n deg. Roedd bodoli'n wahanol iawn cyn y terfyn. Bu cyfnod yn ei fabandod I ryfeddu. Ei fysedd bach, a'r ffordd roedd o'n gwenu weithiau'n I gwsg. Pwysau braf ei gorff yn gynnes ar ddyn I, a gwefr newydd yr ego o fod yn riant yn gwneud I mi ddotio. Gweld ei wen, wrth i'w lygaid graffu ar fy wyneb a fadnabod. Ei gri gwynfanllyd pan fyddwn ni'n I roi I lawr mwyn hwylio te neu biciad i'r tŷ bach. A phan oedd ar ei draed, ei freichiau bach poeth o gwmpas fy jeans yn fy angori I.
Roeddan ni'n arfer smalio bod na ferthyrdod mewn planta. Ein bod ni'n rhoi'n hunan i un ochr mwyn gwella bywyd y plant. Ond roedd pobl yn cael babi mwyn rhoi pwrpas i'w bywydau hunain, i wneud yn siŵr fod ganddyn nhw swyddogaeth yn y byd. Cyn y terfyn, roedd cael person arall yn ddibynnol arnoch chi yn beth da. Bellach, mae o'n afiach. Cael plant ydy'r weithred fwyaf hunanol yn y byd. Roeddan ni wastad yn dîm, Siôn a fi. Ni yn erbyn y byd, byddi'n fach, heb arfau, heb law bygu a Thomas y Tanc a tax credits. Dyna neb ar ôl yn y pentref i mi, ac mi faswn ni wedi mynd i fyw i Fangor neu Gaernarfon, heb law am genor ar joban yn y Siswrn arian. Iesu Grist, ro'n i'n teimlo'n unig weithiau. Ar nosweithiau Gwener, roedd y tŷ yn gynas ac yn glud, a Sionyn wedi mynd i wely yn fochgoch efo blinder ac yn arogli fel sebon a thalc a llefrith. Weithiau, byddwn yn cael gwydrad o win, ond roedd agor potel i un yn teimlo'n wastraffus. Felly rhan fwyaf o'r amser, byddai'n baned o de neu siocled poeth. Gwylio sothach ar y teledu neu fywydau celwyddog pobl eraill ar Facebook. Twtio rhyw chydig, anfon negesuon at ambell ffrind. Ac bod y cynhwysion i gyd yn iawn, tŷ braf, mab anwyl a swydd hwylus, roedd y teimlad yno o hyd. Yr un creulon, gwirion yna. Aros i deimlo'n ddigon blinedig i fynd i'r gwely. Rhoi fy nosweithiau i sgrin oedd ddim yn fy ngweld i. Treulio mywyd yn gwylio bywydau. Ro'n i'n bored. Waeth i mi heb a deud bod fy mhlant yn wahanol i'r lleill, heb i gwneud hi'n glir mod innau hefyd. Bu swildod y Mae'r fy esgyn a minnau'n hogan dawel, y math o hogan da chi ddim yn ei chofio pan fyddwch chi'n edrych yn ôl ar ddyddiau ysgol. Ac wrth gwrs, mae 'na resymau am hynny. Yn ôl ym mwrllwch fy mlynyddoedd cyntaf. Ond dwi ddim am sgwennu'r rheini lawr. Does dim angen i bopeth gael ei nodi a'i gofio. Doedd o ddim fel y plant eraill. Fy mai oedd hynny, mae'n siŵr. Roedd rhywbeth yn betrus amdano, yn eiddil yn ei symudiadau. Mewn pentref a dosbarth a byd oedd yn baglu dros ei gilydd am sylw, ysau Siôn am gael bod yn anweledig. Roedd o'n rhywun newydd ar ôl y terfyn. Mae pawb yn wahanol wrth gwrs, ond newidiodd Siôn syth ar y dechrau un. Ar ôl tridiau heb drydan, roedd o'n rhydd o gaethiwed ei sgriniau. Dechreuodd fynd allan i'r ardd cyn i mi godi yn y bora. Ar ôl 10 niwrnod, roddais innau'r gorau boeni am ddichirod yn dod i'w ddwyn o dros wal yr ardd, ac adewais i mi fy hun gredu i fod o'n iawn ar ei ben ei hun ar y glaswellt ac o dan y perthi. Roedd o'n rhy fach a deud y gwir i roi help llaw i mi gydag adeiladau'r twnnel plastig, ond helpu wnaeth o'r un fath. Ac yna hefo trin y pridd, y plannu, y dyfrio. Rhwng chwarae ceir bach yn yr ardd a chwarae clai wrth fwrdd y gegin, byddai fy mab yn chwynnu ac yn help pricia ac yn chwilio'r ceiau am fadarch, ac addo fod yn hogyn bach ansicr i fod yn hogyn mawr a chanddo bwrpas a swyddogaeth i'w fywyd. Does dim lle i guddio yn y byd newydd yma. Dim pellter rhwng pobl i ganiatáu celwyddau. Dwi'n gwybod yn iawn pwy ydy Siôn. Mae o'n gryf, ond yn addfwyn, yn ddoeth ac yn wydyn. Ond mae o'n rhy dawel weithiau ac yn syllu allan i'r mynyddoedd neu dros fôn. Ei ben o'n llawn pethau nad ydw i'n gwybod beth ydyn nhw. Y meddwl ydy'r unig guddfan. Mae o'n dal, yn dalach na fi, a'r haul yn brownio ei groen, a rhoi gwawr o goch yn ei wallt tywyll. Llygaid mawrion, glas dŵr dwfn, a gen sgwar fydd yn ei wneud o'n ddyn golygus un diwrnod. Rhy dena, wrth gwrs, ond mae'r cyhyra tyn o dan ei groen yn ei wneud o'n ddigon sgwar i beidio edrych yn sal.
Mae ei ddanadd blaen o'n gam, dim ond rhyw ychydig. Un yn gwiro dros y llall yn union fel Duw am helpo. Dyna'r unig beth mae o'n gael gan ei dad. Dwi'n meddwl, y danadd cam amherffaith hyfryd yna. Pan dwi'n caniatáu mi fy hun feddwl am y peth, maen nhw'n atgoffa i o hen wen yng ngolau cynta'r bora, o geg oedd yn hael efo geiriau ac addewidion. Siôn. Mae gan Dwynwen hen beswch. Fel na mae mam yn ei ddweud o, hen beswch. Fel tas efo wedi bodoli ers talwm a dim ond rwan mae o'n amlygu hun. Mi fydda'n una'n siŵr o gael anwyd hefyd, medda hi, achos mae peswch yn lledaenu fatha tamp ar walia. Does na'm llawer fedrwch chi wneud am y peth. Ond yn y cyfamser mae Dwynwen yn flin ofnadwy. Dydy ddim yn cysgu a dydy hi ddim eisiau cael ei roi lawr o gwbl. Mae yn rhyfedd, achos dydy ddim fel tasa hi'n hapus efo mam na finna, ond mae hi'n crio wrth gael ei rhoi lawr hefyd. Mae mam yn ei chlymu hi i'w bol efo sgarff ac yn cario ymlaen fel tasa dim o'i le. Pan o'n i'n fach, am ychydig blynyddoedd ar ôl y terfyn, roeddwn i'n yfed stwff pinc allan o botal frown pan oeddwn i'n sal, ac roedd o'n blasu'n rhyfedd, yn rhy felys, fel 1000 o wyddfyd ar un waith. Ond mae'r stwff pinc wedi gorffan ers talwm, a da ni'n defnyddio'r poteli i biclo, mae dim ond bach ydyn nhw. Mae yna dopia gwyn arbennig arnyn nhw, sy'n dda i biclo pethau. Dwi'n poeni am Dwynwen, am fod i bocha hi'n goch a'i llygad hi'n edrych yn ddiog i gyd. A mae mam yn deud fod Dwynwen yn gry, mae dim ond anwyd ydi o. Dwi'n poeni gormod medda mam, a dydy ddim yn dall o le mae hynny wedi dod pan sgyn i'n byd i boeni'n ei gylcho. Neithiwr, a ni'n ista ar ben lun tŵ efo tarpolin dros yn pennau'n cadw ni rhag y glaw, dyma fi'n gofyn i mam. Pam mae bobl yn coelio rhai llyfrau, ond ddim yn coelio rhai eraill? Be? Wel, maen nhw'n coelio'r Beibl, ond dydyn nhw ddim yn coelio Rhys Lewis. Crychodd mam i Thalcan. Ond maen nhw'n hollol wahanol, nofal ydi Rhys Lewis. Ia, ond stori di'r Beibl de. Felly, pam bo ni fod i goelio un a ddim y llall? Achos mae yna wersi da iawn yn Rhys Lewis, a Ten y Grug, a Lladd Duw. Cododd mam un ail. Dydy hi ddim yn siŵr y dylwn ni fod yn darllen llyfrau Dewi Prysor eto. O ddifri, mam, dwi'm yn dallt. Na finna deud y gwir. Dwi ddim yn gwybod pam, Sionin. Balla dyla ti drin bob llyfr yn gyfartal a phenderfynu pa rei wyt ti am ei ystyried yn sanctaidd. Mae'n chwaith ni mewn llyfran wahanol iawn, mam a fi. Mae hi'n darllen straeon yn gyflym, dro ar ôl tro. Monica, gan Saunders Lewis, Ffenestri tua'r gwell, gan Islwyn Ffowc Ellis, I Botany Bay, gan Bethan Gwanas. Mae hi'n colli hun ynddyn nhw weithiau, ei bod hi wedi darllen nhw I gyd 10 weithio o'r blaen. Dwi'n darllen yn ara, ac yn ei darllen nhw I gyd dro ar ôl tro, yn syth ar ôl I gilydd nes mod i'n gwybod nhw ar fy ngho. Mae'r rhan fwyaf o hoff gerddi Cymru yn fy mhen, a rhai rhanna o Y Gemydd gan Carol Lewis, a thudalena cynta William Jones gan T. Rowland Hughes. Dwi'n ei hadron nhw I Dwynwen pan dwi'n gweithio, ac mae hi fel petai hi'n gwrando, nad ydy hi'n deall. Bod mam yn siarad am yr adag cyn y terfyn weithiau, dwi'n meddwl mod i'n dysgu mwy o'r llyfrau. Mae hi'n sôn am bethau fel pa mor sydyn oedd bob dim, a faint o bob dim oedd gan bawb, ond mae'r llyfrau'n deud mwy. Mae mam yn deud nad oedd na gymaint o ladd a sydd yna yn llyfrau Llwyd Owen, a fod pethau'n hapusach na maen nhw'n teimlo o ddarllen Saunders Lewis. Ond dydy hi ddim yn gwybod nad y pethau hynny sy'n ddiddorol I mi. Oedd pobl fel hyn efo'i gilydd cyn y terfyn. Fel maen nhw yn y llyfrau, yn ffrio ac yn dadla dros bethau bach, yn ffrindiau efo rai pobl ond ddim efo rai eraill.
Mae yna rei o'r llyfrau yn sôn am plant yn ffrio efo'u mamau, a wedyn yn byw gweddill eu bywydau heb eu gweld nhw. Oedd hynny'n wir yn digwydd go iawn. Ond y peth rhyfedda yn y byd i fi ydy rhywbeth dwi'n ei gofio, dwi'n meddwl, o'r adag cyn y terfyn. Dydyn nhw ddim yn ei ddeud o yn y llyfrau, ond mae o yna, yn cael ei awgrymu o hyd. Mi nes i ofyn i mam am hynny neithiwr hefyd. Oedd pobl yn pasiau gilydd cyn y terfyn, yn doedden? Be ti'n feddwl? Allan ar y stryd neu mewn siop neu beth bynnag, roedd pobl yn pasiau gilydd heb ddeud dim byd, heb sbio ar ei gilydd. Closiodd mam atai rhyw fymryn. Roedd hi'n oer, erin bod ni'n sych dan y tarpolin. Wyt ti wir ddim yn cofio? Gofynnodd mewn llais ysgafn. Hannar cofio, ond mae meddwl am y peth mor rhyfedd rwan, am nad oes neb arall heblaw am mam a Dwynwen a fi. Oedd, cannoedd o bobl bob dydd mae'n siŵr, medda mam wedyn. Yn y siop ac yn y garej ac ar y stryd. Doedd o'n golygu dim byd. Dwi ddim yn dall sut oedd y byd yn gallu bod fel na. Tynnodd mam ei hwd ac edrych draw arna i. Roedd ei llygyd ar goll yn y tywyllwch, ond ro'n i'n gwybod yn iawn sut roedd hi'n edrych. Be fysa ti'n neud, Sionyn, tasa rhywun yn troi fyny fama fori? Swn i wrth y modd, siwr, atebais yn syth, heb bod doedd neb ar ôl yn y byd siwr iawn, dim ond mam a Dwynwen a fi. A sa ti'n rhoi cartra iddyn nhw? I helpu nhw efo bwyd a ballu? O bas nhw'n siwr. Ond be os oedd na, dyn ni'm, 4 ohonyn nhw. A dim digon o fwyd i chdi a fi a Dwynwen a 4 person ychwanegol, be wedyn? O, mi feswn ni'n gwneud i bethau weithio, mam, plannu mwy o dwneli tyfu. Roedd mam yn dawel am hir wedyn. Mae gen ti galon lan yng ngwasi, meddai ar ôl tipyn. Maddau i ni ein difrawder, atebais i'n rai, yn meddwl am y teulu dychmygol o 4 yn crwydro le yn chwilio am rywle, yn chwilio am rywun. O ba efengil mae hynna, gofynnodd mam, sydd ddim yn nabod ei Beibil. O gerdd Aled Lewis Evans mae o. Gweddi dros y pethau hyn. Mae Dwynwen yn licio ei sŵn o. Hyndy siŵr, medda mam, ac ochnidiodd. Arafodd y glaw a stopiodd. Mae o'n fendigedig, tawelwch, perffaith fel hyn. A dyma ni'n mynd yn ôl i mewn i'r tŷ a rhoi'r tegell ar y stof i gael panad dalan poethion. Roedd mam yn darllan ciw hael gan Twm Miall eto, a setlodd yn y gadair freichiau efo honno. Penderfynais i ddychwelyd at Afal Drwg Adda gan Caradog Pritchard, achos ro'n i'n licio darllan amdano fo ar ei feic yn brysio o un lle i'r llall, wastad efo'r rhywle i fynd. Tisio bloncad, gofynais, ac ysgwydodd mam ei ffen. Roedd hi'n edrych yn wirioneddol hapus. Rowena. Roedd tua 6 wythnos wedi mynd heibio ers i'r trydan ddiffodd. Mae 6 wythnos yn amser hir, yn ddigon i arfer efo bywyd newydd. Doedd neb o gwbl wedi troi lawr y long fach i'n gweld ni. Dim ond 4 oedd ein bywydau ni, Siôn a fi a Mr a Mrs Thorpe. Roedd na arwyddion fod rhywbeth ofnadwy ar fi'n digwydd. Eistedd ar lawnt Mr a Mrs Thorpe a'r hen flancad oeddan ni. Wel, roedd Susan a finna'n eistedd a David yng ngwylod yr ardd efo Siôn yn gwylio'r creaduriaid yn y pwll. Roedd Siôn yn penlinio ar ei gopi agored o'r llyfr Creaduriaid Gwyllt Cymru. David ac yntau'n ceisio dysgu'r geiriau Cymraeg cywir. Madfall y dŵr, malwod y llyn, morgrig cochion. Yn sydyn, roedden nhw ym mhob man, gwlithod, dros y gwair a'r llwybr a'r flancad. Bloody hell,
Neidiodd David ar ei draed. Slugs! Cododd pawb ar ei traed a gwylio'r cannoedd o wlithod tew gwlyb yn gorchuddio'r glaswell rhwng Siôn a finna. Mam, meddai Siôn, gan synhwyro rhyfeddod afiach yr achlysur. Mae'n oce, Sionin, atebais, nad oedd hi. Dydyn nhw methu'n brifo ni, ond oeddwn ni ddim yn siŵr. But it's scorching hot, meddai David mewn penbleth. A tua hanner munud yn ddiweddarach atebodd ei wraig, ei llais yn swnio fel terfyn. Exactly. Nes I ddim deall yn syth. Dydy gwlithod ddim yn ymddangos mewn tywydd braf. Ond mi wnes I ddall ar ôl ychydig wrth wylio'r gwlithod yn llonyddu a sychu, ei hymylon yn cyrlio, ei croen yn troi'n lledr. Roedd y gwlithod wedi penderfynu marw. Edrychais I fyny ar Susan, ac edrychodd hithau arna fi. Roedd hi'n ddynas dlws yn y ffordd dawel, lonydd, roedd hen ferched Saesneg crand yn gallu bod. Croes fach arian ar gadwyn o gwmpas ei gwddf, ei gwallt mewn pelen sidanaidd ar ei gwegil, dwylo hirion ac ei wynedd byrion glân. Roedd ei gŵr yn ffeind ac yn siaradus, ond roedd hon, Susan Elizabeth Thorpe a Aned yn Tanet y 1943, gwraig I David, mam I Jonathan a Peter, athrawes hanes, ysgrifenyddes y WI lleol. Roedd hi'n glyfar. Yn deall mwy na phawb arall, yn ei llonyddwch tawel ei hun. A phan edrychodd Susan arnai'r pnawn hwnnw, a chau o wlithod meirwon sych yn britho'r prydferthwch o gwmpas ein cartrefi, roeddwn i'n gwybod. We'd better go home, meddwn yn sydyn, wrth rysio dros y lawnt gan smalio nad oedd y creaduriaid bychain yn byrstio dan fy ngwadnau. Cydiais yn llaw fach gynnes Siôn. See you later. Dim ond wedi cyrraedd giat ein gardd ni oeddan ni pan dynodd Siôn ei law yn ôl a galw. Mam! Ac fe glywais y sŵn, yn dawel I ddechrau, yn siffrwd fel llais cariad yng nghanol y nos. Yna'n uwch ac yn uwch fel ffrau yn dechrau a'r cysgodion wedyn yn croni ar y gorwel, yn ddiwch yn agosau o gyfeiriad Caernarfon. Adar. Pob math o adar. Gwylanod a bronfreithod, piod a cholomenod ac adar mân. Cwmwl ohonyn nhw yn ffoi tua'r de, eu hadenydd yn creu sŵn anadlu. Yna sŵn sgwrsio, yna sŵn fel sŵn injan uwch I penna. Digon ohonyn nhw I guddio'r haul, a'n gwneud ni'n oer. Safodd David a Susan ar ganol ei lawnt, law yn llaw, yn ei henaint. Cysgodion yr ehediaid, yn ei duon nhw. Codais fy mab i'n breichiau, I fod o'n rhy hen ac yn rhy fawr, a'i ddal o'n din. Syllodd Siôn i'r awyr, ar y siapat tlws yn dianc. Y llynedd, wrth ddarllen yr hen testament eto ar ryw ddiwrnod glawog hyll, cododd Siôn ei ben a gofyn. Deryn ydi colomen yn de. Coloman arch Noa. Ia. A dyma hen gysgod yn croesi I wyneb, a gwneud iddo edrych fel hogyn bach eto. Dwi'n cofio'r holl adar yna, ers talwm, yn gadal. Pasiodd y cwmwl o adar, a diflannu ar y gorwel tua'r de. Roedd eiliad o dawelwch wedyn, a dyna pryd y digwyddodd o. Cryndod a rhio. Taran fwya'r byd. Rhywbeth blin yn llenwi'r byd, rhywbeth yn sgrechian, rhywbeth... A dwi'n meddwl mai dim ond rhyw funud wnaeth o bara, ond efallai fod o wedi bod yn hirach, neu'n fyrach. Pylun araf wnaeth o, tawelu bob yn dipyn. Ac bod y sŵn wedi dod o bob man, wedi llenwi'r aer ar ddeiar anhesgyrn, gwyddai'r 4 ohonon ni o ba gyfeiriad y daeth y twrw. I fanno roedd y 4 ohonon ni'n syllu. Môn.
Y cwmwl wedyn yn codi yn y pellter, fel tywydd garw'n agosau. A Susan yn galw arna i dros yr ardd. Get in the house now! Wrth i mi redag am y tŷ, Sean yn gwingo yn fy mreichau wrth i mi ei ddal o'n rhy dyn, clywais David yn gofyn i'w wraig, What? What is it? Y llais Susan yn feddal fel awel. Wylfa. Sean. Dwi ddim di sgwennu am gwdig ers talwm. Dyma be ddigwyddodd. Yn ara bach dechreuodd y sgwarnog ymddiriad ynddo, a dechreuais inna ymddiriad ynddo fo. Roedd rhan ohona'n dal i ofno, efo'r wyneb marw rhyfedd oedd yn rhan ohono. Ond rydw i wedi darllen digon i wybod nad ydy pobl yr un fath y tu allan ag ydyn nhw ar y tîm iawn. Yn chwedla Gwerin Cymru 2, gan Endaf Hughes, mae hanes Melangell, y santes wnaeth achub sgwarnog rhag yr heliwr. Yn ôl y chwedl, mae rhai'n meddwl mae sgwarnog ydy Melangell bellach, ei hysbryd hi'n sownd mewn creadur bach llwyd, chwym. Pwy a wyr nad yr un yma ydy hi, efo'i hail wynab fflat, hyll, ychwanegol. Penderfynais beidio gweld y pethau oedd yn bod arni. Byddwn yn eistedd yn y cwt yn gwbl lonydd, ond a darn o fresych neu foron yn fy llaw. Naeth gwdig ddim dod yn agos ataf i'r tro cynta yna, ond yr eildro mi ddaeth allan a sefyll yno, yn syllu arna i. Ac yna, yn ara, cymerodd amball gam teg atai, cyn cipio'r bwyd o fy llaw. Byddai mam ddim wedi dallt dwi ddim yn meddwl, yn enwedig gan ni'n angen pob tamad o fwyd, heb ddim yn sbar i fwyd o anifal anwes. Dwi'n cofio cyffwrdd gwdig am y tro cynta. Roedd o'n feddal ac yn llyfn, ac i fod o'n dal fy ofn i, ro'n i'n gwybod erbyn hynny na faswn i'n ei frifo fo. Nes i ddim cyffwrdd y wynab arall oedd ganddo fo, achos roedd hynny'n teimlo chydig bach fel cyffwrdd briw. O fewn ychydig wythnosa, roedd gwdig yn neidio ar fy nglin i gael ei fwydo, ac yn setlo wedyn i gysgu am ychydig, yn mwynhau rhythm fy llaw yn mwytho i gefn. Peth rhyfedd ydy cael rhywbeth bach meddal i'w garu. Mae yna wastad bethau i'w gwneud. Coed i'w torri, neu rar i'w chwynnu, neu rhywbeth i'w drwsio, neu dacluso. Ond fe gymerais i awran dda o bob dydd i fynd i weld gwdig, i dreulio amser efo fo. Weithiau, os oedd o'n gorwedd mewn rhyw ffordd arbennig dros fy mrest, medrwn deimlo grwndi galon, yn fregus dan i esgyrn bach main. Un bora oer, ar ddechrau'r hydref, penderfynas fynd â Dwynwen yna i weld o. Roedd ei chot las amdani a het werdd ar ei ffen, a'i gwallt tywyll i'n cyrlio'n fodrwyau uwchben i cholar. Syllodd ar gwdig, ac yn reddfol, lapiodd ei breichiau bach o gwmpas fy nghoes yn llawn pryder. Bwystfil roedd hi'n ei weld, nid anifal bach diniwad, ac roedd y cwt yn teimlo'n fach iawn efo'r tri ohono ni. Mae'n iawn, Yli, penliniais yn ei hymyl. Gwdig ydi o, ac mae o'n glen. Sbia. Estynais i'm hocad i nôl moronan fach oedd yn dechrau duo. Brysiodd gwdig ataf, cymryd y foronan o fy llaw a dechrau bwyta'n brysur. Dihangodd chwerthiniaid bach o geg Dwynwen. Moron! Ia, mae o'n licio moron. A mae o'n licio o bach hefyd, sti. Mwythais gefn gwdig, a chyn pen dim roedd Dwynwen wedi mynd ar ei cwtitha ac wedi estyn ei llaw fach goch i fwytho ei glustia hirion. Dyna ni, meddai, yn dynwarad anwyldeb mam. Dyna ni. Roedden ni'n mynd bob dydd wedyn, heb yn wybod i mam. Doedd Dwynwen ddim yn ddigon hen i gadw cyfrinach, ond doedd hi ddim yn ddigon hen i ddeud drwy lawar chwaith, ac felly roedd yn hymweliadau dyddiol i gwt Mr Thorpe yn perthyn i ni, a dim ond i ni. Roeddwn ni wedi dechrau plannu yng ngardd Sunningdale, Rywbob, Betis, Rwdan, Sifis. Felly roedd hi'n naturiol i ni fod yno'n aml. Gwirionodd Dwynwen ar y bwystfil sgwarnog, doedd hi byth yn blino'r i fwydo ei fwytho, siarad ei hanner iaith efo fo. Bita i gyd. Gwdig hogyn da.
Ista lawr, wan, ista lawr. A chwerthin ar ei ben weithiau. Unwaith neu ddwy byddai'n gorwedd i lawr ar bren caled y cwt ac yn syrthio i gysgu, a Gwdig wedi cyrlio yn ei chôl fel babi dol. Weithiau, ar yr adegau yna, roedd hi'n edrych fel mam. Diwrnod, pan o'n i'n cymryd ychydig o'r sifis o'r ddaear i'w botio yn y tŷ, a Dwynwen wedi cael cyfarwyddyd pendant i aros yn ymyl y wal yn chwarae efo i doli glwt, clywais sgrech o gyfeiriad y cwt. Ar ôl brysio draw, gwelais Dwynwen, ei doli glwt ar y glaswell o'i blaen, drws y cwt wedi ei agor, a Gwdig yn rhithro i ffwrdd tuag at ei ryddid heb edrych yn ôl ar y rhai oedd wedi ei hystyried ei hunan yn berchnogion arno. Gwdig! Gweiddodd Dwynwen, ei llygaid a'i thrwyn yn rhedeg yn un llanast gwlyb ar ei hwyneb bach grwn. Ti dadra? Dyna ydi hanes Gwdig. Mae Dwynwen yn dal i ofyn amdano fo weithiau, ac mi rydw i'n adrodd hanesion am ei fywyd o ar ôl iddo'n gadael ni. Wedi mynd i weld y tylwyth teg a'r teulu o Ddyfrgwn a'r teulu o forwynion sy'n byw yn Llyn Cwm Dilyn. Mae Dwynwen yn gwrando gyda'i bawd yn ei cheg, ei llygaid yn llydan. Mae'n coelio'r cyfan, ac ar ôl ychydig rydw i'n dechrau teimlo'n ddiolchgar i bod hi wedi gadael Gwdig allan o'r cwt y diwrnod hwnnw, achos dydy bywyd o fewn pedair wal byth yn ddigon da i greadur gwyllt, bwystfil neu beidio. Rowena. Fedrwch chi ddim stopio'r hyn sydd ar y gwynt. Ceiais bob ffenest, wrth gwrs, a chair llenni. Gorweddais yn fy ngwely, Siôn yn fy ymyl, y dwfe dros ein pennau, ac arogl cwsg bron a'n mygu. Credwn yn sicr ein bod di farw yno yn y gwely, Siôn a fi. Y byddai'r cwmwl yn ein mygu ni yn y fan a'r lle. Daliais fy mab yn dyn, a theimlo'n cyrff yn cyfnewid gres. Roedd arogl pridd yn ei wallt, ac arogl coelcart neithiwr arnaf yna, tir a thân. Ac am mai dyma oedd y diwadd, mi ddechreuais ganu yr unig emyn roeddwn i'n ei wybod, calon lân. Ond nid yr alaw roeddwn nhw'n ei chanu yn pubs dre, ond honna roedd genor yn ei chanu weithiau ar ôl practis côr noson gynt. Dwi ddim yn gwybod pam mai honna nes i ddewis. Emyn. Roeddwn ni'n adnabod a lawon pop tlysach, ond honna ddaeth allan o'n ngheg pan oeddwn ni'n wnebu dydd y farn. Roedd Siôn yn stiff am ychydig, ei ofn yn gwneud ei gyhyra bychan yn dyn. Ond ar ôl tipyn, daeth blinder caredig drosto ac ymlaciodd. Estynodd law fach a'i gosod ar fy moch, a deud dros y gân mewn llais bach oedd yn llawn o'i galon lân. Mam. Syrthiodd y ddau ohonom i drwmgwsg. Mae na waith, ffyrdd o farfod. Pan ddeffrais i, roedd y rhan fwyaf o'r cwmwl wedi mynd heibio, ac arogl plastig yn llosgi yn llenwi'r tŷ. Fel yr adegau ro'n i wedi gadael bag Tesco ar yr hob yn ddamweiniol, neu pan adawodd Siôn ei action man ar ben y lle tân. Roedd o'n dal i gysgu, felly codais yn dawel, a sbecian drwy'r llenni. Roedd y dydd yn tynnu i'w derfyn, a charpiau o'r cwmwl yn dal ar ôl dros y bryniau, fel y niwl sy'n crwydro i mewn o'r môr weithiau. Cnoc ysgafn ar y drws ffrynt, brysiais i lawr, ddim eisiau deffro Siôn. Safai Mr a Mrs Thorpe ar garreg y drws, eu cotiau amdanyn nhw, i bod hi'n gynnes. Roedd Susan yn gwisgo colir, a doeddwn ni heb ei gweld hi fel yna o'r blaen, gwefusau rhosod a lliw fel niwl ar ei llygaid. We're off, meddai David, a llyncais, yn teimlo'r geiriau yn drwm, mod i wedi bod yn ei hanner disgwyl nhw. Ychydig wythnosau ynghynt, doedd yr rhain yn neb ond lleisiau pell ar ochr draw wal yr ardd,
gwen dyn wrth basio yn y car. Ond ar ôl y newid, nhw oedd fy unig ffrindiau. Yr unig ran o'r byd oedd yn gwneud i mi deimlo'n normal. To find your sons, gyfanais, gan drio cadw'r emosiwn allan o fy llais. I'm sure you'll be back when... Crogodd gweddill y frawddeg yn fyd rhyngom ni. Not to look for the boys, meddai Susan, a rhywbeth yn dyn yn ddi. Rhywbeth wedi ei gloi am byth. Ceisiau wneud i rich yn hawdd. We won't see you again, Rowena. But we've left the key under the mat. Take anything you need. Move in if you want to. Edrychai y tu hwnt i mi wrth siarad, yn methu'n lan a dal fy llygaid. Where are you going? Gyfanais. Gwenodd David yn drist. We're heading towards Wilfa. Edrychais o un i'r llall yn wyllt. Towards Wilfa? But it's... You'll be killed. A chododd Susan ei llygaid at fy rhai o'r diwedd, a dweud, yes. Bydda ddim cofio gweddill y sgwrs. Dim ond fod normalrwydd afiach wedi'n meddiannu ni oll. Na, dydym angen i mi ddeffro Siôn i ffarwelio nhw. Ond roedd Mr Thorpe yn dymuno iddo gael ei holl dôls o'r shed. Na, ddyliwn ni ddim dod allan i godi llaw ar y car. Roedd yr injan yn rhedeg yn barod, a doedd neb eisiau gwneud ffys. Naeth rhywun ohonyn nhw fy nghyfleidio i, na chynnig sos, a wnes i na ddim esnyn llaw chwaith, nac erfyn arnyn nhw i aros. Goodbye, Rowena, meddai Susan gyda Gwen, a throi am y car. Y ddynes dawel raslon oedd wedi gwisgo dillad capel ar gyfer ei thaith olaf. Rowena, meddai David, when we've gone, I want you to go into my shed. On the top shelf on the right, there's a long black case containing a shotgun. There are 3 big boxes of cartridges by its side. Take them and keep them under your bed. What? I don't want a gun in my house. Do this for me. This one thing. Just in case you ever need it. Please, Rowena. I'm going to die this afternoon, and knowing you have this protection would put my mind at ease when I go. Nodiais yn fyd. A gwenodd David Thorpe wen lydan. Gwen go iawn a gyrhaeddodd ei lygaid. You have the heart of a warrior, Rowena. But I don't want to fight, atebais. I want to live. Cyn i'r ddau ddringo i'r car, trodd Susan ata fi a chodi ei llaw. Diolch, galwodd, a'r gair fel mamiaeth ar ei thafod. Ac yna, roedd y ddau wedi mynd, gan adael y byd i gyd yn wag ar ei holau. Rowena. Ddoe, roedd yn rhaid i mi fynd i ardd Sunningdale i godi rwdan. Roeddwn ni wedi dal llygodan fawr yn y trap ar ben cae tatws, a digon o gig arni wneud cawl golew efo chydig o rwdan ar Rosmari. Roedd hi'n ddiwrnod bendigedig, yn oer ac wedi rhewi, ond yn glir. Am hanadl yn gymylau pur o'n blaen, yn brawf o'r fendith mod i'n fyw. Plannu coed oedd Siôn a Dwynwen, rhai bach yn y cae gwaelod, sydd yn gau da ni ddim wedi ei ddefnyddio o'r blaen. Mae Siôn yn deud i bod hi'n bwysig i ni blannu coed, achos mi fydd ei hanga nhw ar gyfer coed tân pan fyddan nhw wedi tyfu ymhen tua 15 mlynedd. 15 mlynedd. Sut fyda'r dyn mor ifanc feddwl mor bell ymlaen? Roeddwn ni wedi mynd drwy giat Sunningdale pan welis i o'n stelcian wrth ddrws y cwt. Heb i mi drio, aeth cryndo dros ei weld yr anghenfil peth oedd ddim yn trio cuddiad, ddim yn rhedeg i ffwrdd. Sgwarnog oedd o, dwi'n meddwl,
neu ddau sgwarnog, achos roedd ganddo fo ail wynab fflat afiach ar gefn ei ben, llygaid gweigion a cheg greulon hyll. Roedd o'n aflan, yn groes i natur. Mae'n amlwg I fod o wedi drysu hefyd, neu mi fyddai'r diawl peth wedi rhedeg I ffwrdd oddi wrthai fel roedd creaduriaid I fod I wneud. Dim ond y fforch arddio oedd gini, ond roedd hi'n ddigon, ac roedd o'n hawdd. Wnaeth y bwystfil ddim symud modfedd wrth I mi agosau ato, ac fe aeth pigau metel y fforch I mewn i'w gorff heb fawr o ymdrech geni. Gwingodd y creadur am eiliad, cyn llonyddu. Fel arfer, byddan ni'n taflu unrhyw weddillion anifeiliaid i'r domen ymhen pella'r ardd. Penderfynais gladdu hwn yng ngardd Sunningdale, cyn cuddio'r pridd ffres gyda deiliach mwyn gwneud yn siŵr na fyddai Siôn yn sylwi. Peth bach oedd o, ond doeddwn ni a dydw I ddim am i'r plant orfod gweld drychiolaetha. Fedrai moi gwarchod nhw rhag y pethau mawrion, ond mae rhai pethau bychain yn werth eu cadw I mi fy hun. Mae yna fwystfilod yn bodoli ers i'r cwmwl fod yma. Dwi ddim yn cofio sut y dechreuodd y salwch. Dim ond fod Siôn a fi'n gaeth i'n gwlau a'n gwendlid, a fi'n gwbl sicr yn bod ni'n marw. Dydw I ddim yn siŵr beth ddigwyddodd pan ddaeth y ffrwydriad yna. Damwain yng ngorsaf niwclear Wylfa, ma'n debyg, ar ochr draw Ynys Môn. Ond efallai ddim. Efallai mae bom oedd o, y Mangor, neu ar y pontydd I Fôn. Doedd gen I ddim syniad am gryfder effeithiau gwenwyn, felly fedrai ddim dychmygu faint o'r cwmwl dreiddio ddim cyrff ni, na faint sy'n dal yna. Roeddwn i'n gall. Wedi farfogi efallai gan deitl David arnai. Penderfynais ymddwyn fel rhywun oedd â chalon rhyfelwr. Pan ddechreuais deimlo'r salwch yn corddi fy stumog, cerddais yn ôl ac ymlaen rhwng y tŷ a'r nant yng Nghae Tatws yn llenwi poteli, sosbenni, potiau ac yn ei gosod o gwmpas fy llofft. Os oedden ni am fod yn sâl, roedd yn rhaid I mi wneud yn siŵr ein bod ni'n yfed. Roedd y cwmwl wedi pasio dros y fan hyn, a byddai ei effeithiau yn siŵr o gael gafal arnom ni bron yn syth. Roedd rhaid I mi frysio. Ar ôl ychydig ddyddiau, dechreuodd y llofft arogli fel marwolaeth. Siôn a fi yn noeth ac yn chwilboeth rhwng hyrddiadau o chwydu a doli'r rhydd. Yn gyntaf, poen ym mhob man, yn y pen a'r cymalau ac y Mae'r ein hesgyrn, ac yna'r cyfnod nesaf o deimlo dim poen, a'n bywyda ni ar y gororau. Roedd o fel hannar bodoli, neu chwartar bodoli efallai, gyda dim ond fflachiadau araf o reality yn torri ar fy nghwsg. Llain o olau'n torri drwy'r llenni. Cynfasau'r gwely'n wlyb, a finna ddim yn siŵr ei chwys neu chwd neu bisodd o. A Siôn, ei gorff yn llonydd ac yn las, ei wefusa'n sych ac yn oer. Roedd o wedi marw. A'r cwbl y medrwn ni wneud oedd cydio'n ei gorff noeth a bloeddio chysgu a gobeithio am yr un ffawd. Pan ddeffrys I, roedd Siôn yn gynnes eto, yn anadlu. Am y tro cyntaf ers dyddiau, neu wythnosau efallai, edrychodd fy mab a minnau ar ein gilydd. Mi ges I freuddwyd efo ti di marw, sibrydais. Roedd o'n ofnadwy. Dŵr, meddai Siôn yn gryg, ac estynais am un o'r poteli bach o ddŵr nant yn ymyl y gwely. Yn ein salwch a'n chwildod gwenwynig, roeddwn ni wedi gorfodi dŵr i'n cegau ni'n dau. Ffasiwn hunlle, meddwn wedyn, gan gredyn gyfan gwbl nad hunlla oedd o, ond bod fy machgen bach I wedi atgyfodi yn llofft fach ffiaidd ei fam, y galon lan yn llawn daioni wedi golchi ei waed yn lan. Doedd o ddim drosodd wrth gwrs. Mi gymerodd fisoedd I ni fedru dal ein bwyd I lawr yn iawn. A'r ulcers, yn llenwi ein cegau briwiau a gorad mawrion oedd yn blasu fel cig yn pydru
ac a oedd weithiau yn ddigon drwg i wneud i'n dannedd lacio a syrthio allan. Wyddwn ni ddim faint o amser oedd wedi mynd heibio ers y cwmwl, ond un bora, yn y gwely mawr, a Siôn yn gwneud siap ci yn y cysgodion ar y wal gyda'i fysedd, penderfynais y byddan ni'n dau'n goroesi. Yn fy ngwendid simsan esgyrnog, a gorais yr holl ffenestri a'r drysau. Tynnu'r cynfasau oddi ar y gwely, a phenderfynu llosgi'r fatres pan fyddwn ni'n ddigon cryf i'w symud hi. A gorais dyn o ffa coch, ac eisteddodd Siôn a finnau ar garreg y drws yn ei rhannu nhw, un ffeien blaen ar y tro. Ti'n meddwl daw'r adar ni hola? Holodd Siôn. Do'n siŵr, atebais yn gadarn. Mi fydd popeth yn dod yn ei ôl yn y diwedd. A chofiais ar yr eiliad hon, am wn Mr Thorpe. Byddai'n rhaid i mi fynd i'w nôl o cyn bo hir. Siôn. Mae Dwynwen di bod yn peswch rhyw chydig, felly dwi di cytuno i aros yn y tŷ efo hi tra mae mam yn mynd i fyny i Lyn Cwm Dilyn i folchi. Mae'n rhy oer i fynd i'r llyn, yn fy marn i, ond roedd hi'n mynnu, yn deud i bod hi'n gallu arogli hi ei hun. Dwi wedi cynnal tân ac mae Dwynwen wedi syrthio i gysgu yn y gadar freichia, felly dwi'n mynd i dreulio 5 munud yn sgwennu am y tŷ hael. Mae o'n dal i wneud i mi wenu, blynyddoedd yn ddiweddarach. Roedd o cyn i Dwynwen gael ei geni, a mam wedi penderfynu un diwrnod ac allan o nunlla ein bod ni'n cael mynd i dau gwag nebo a chymryd beth bynnag oedd yn cymryd yn ffansi. Doeddwn ni ddim yn gwybod mod i isio unrhyw beth. Erbyn hynny roedd y 2 dwnal tyfu wedi ei hadeiladu ac yn tyfu digon i'n cadw ni fynd drwy'r gaeaf, a'r trapiau yn dal digon o gig hefyd. Ac roedd mam mor bendant fod dwyn yn beth drwg ac eto, dyma ni, yn benderfynol ein bod ni am dorri mewn i 2 bobl ddiarth a helpu'n hunan. Doedd neb o gwmpas. Roedd hi fel tas y pawb wedi mynd ar ei gwyliau ac wedi anghofio dod yn ôl. Mi ges i ddillad newydd oedd yn ffitio'n berffaith, a beic, matras newydd i'n wely, amball lyfr. Menig, sgarffia, sana, sea boots, ond roedd gen i gynllunia mwy. Ro'n i'n edrych ar ystafelloedd hael oedd gan rai o bobl nebo ar ei tai. Plastig oedden nhw, plastig gwyn hyll efo ffenestri mawr. Do'n i'm yn licio ei golwg nhw o gwbl, fel plorin ar wynab llyfn y tŷ, ond ro'n i isio un. Yn fwy na dim byd arall yn y byd, ro'n i isio stafall hael. Ac felly, mi ges i un. Do'n i ddim yn siŵr i fod o'n mynd i weithio, ac ro'n i'n teimlo'n euog am chwalu stafall gyfan o dŷ rhywun, bod y rhywun yna wedi mynd ers talwm. Fe gymrodd i fisoedd i mam a fi'n ei wneud o. Yn gynta, roedd yn rhaid dewis y tŷ hael iawn. Roedd na 6 yn nebo, ac roedd 4 o rheini yn rhai efo wal frics ar y gwaelod, a ffenestri mawrion ar y top. Doedd y rheini'n dda i ddim i ni, achos doedd dim posib adeiladu wal frics heb fortar. Roedd y 2 arall yn wydyr o'r top i'r gwaelod, ac roedd hi'n anodd dewis rhwng y 2. Ond roedd un yn blastig a'r llall yn bren, a dudodd mam y byddai'n haws trin y pren am bod na sgriws i'w datod a ballu. Ac mi fydda fo'n ffitio'n well yn ymyl y lun tŵ hefyd. Chwarae teg i mam, dim ond bach oeddwn ni ar y pryd, felly mi wnaeth hi helpu fo bob dim, yn enwedig y cario a'r adeiladu ar ôl dod â phob dim adra. Doeddan ni ddim yn gwybod digon am lechi a thoeon ar y pryd, felly creu to allan o darpolin wnaethon ni. Oedd ddim cystal ar gwreiddiol. Mi nes i roi to llechi iawn arno fo chydig flynyddoedd yn ôl, ar ôl i mi ddysgu'n iawn sut i wneud. Doedd hi ddim yn berffaith am amser hir, y stafall hael yna, yn enwedig y ffordd oedd hi'n ffitio ar y tŷ. Roedd hi'n gollwng dŵr am flwyddyn a mwy, ond mae hi'n berffaith rwan, ar ôl blynyddoedd o drio a chywiro a gwella. Da ni ddim yn ei defnyddio fel lle ista ac ymlacio, wrth gwrs, ni dyna oedd y pwynt. Mae'n llawn planhigion sydd angen cael eu cadw'n gynnas fel tomatos a courgettes a cucumbers a chilis.
Yn y gaea, da ni'n cadw tân bach i fynd yna mewn bwcad oedd yn arfer dal glo yn un o 2 nebo. Dydy'r stafell haul byth yn oeri. Dyna'r peth rydw i'n fwyaf balch ohono fo. Roedd mam yn gwybod faint o'n i eisiau stafell haul, felly fe wnaeth hi'n siŵr mod i'n cael un. Ac yn fwy na hynny, mi adawodd i fi wneud y rhan fwyaf o'r gwaith, hyd yn oed y pethau peryglus. Roedd hi'n gwybod mod i angen dysgu y gallwn ni wneud pethau ar fy mhen fy hun. Cam cynta oedd y stafell haul. Mi es i nôl i gael yr ail un, a'i gosod ar ochr draw'r tŷ. Doedd o ddim mor anodd ac roeddwn ni wedi ei ofni, ac ro'n i'n fwy hyderus y tro yma. Mae'n lle perffaith i gadw hada ac i dyfu'r egin blanhigion bach yn y gwanwyn. Mae Dwynwen wedi gwneud den bach o dan un o'r meincia efo blancad fawr wedi gwneud o grwyn cwningod. Mae hi'n i mwitho fel tasai'n fyw. Ar ôl yr ail stafell haul, roedd angen lle oer a thywyll i gadw'r tatws ar moron a rwdan a'r nionod ar afala fyddai'n ni'n cadw ni drwy'r gaeaf. Felly mi nes i adeiladu stor fawr yn yr ardd gefn, i hanner hi o dan y ddaear a tho mawr pren arni. Mae yna silffoedd, rhai wedi'i gwneud gen i a rhai wedi'i cymryd o'r tai yn Nebo. Dydw i heb roi dim ar y waliau, achos mae'r pridd yn dda i gadw'r bwyd yn oer. Ar ôl y stor fwyd, roedd angen rhywle sych i gadw'r coed tân ar gyfer y gaea, felly fe adeiladais gwt mawr gan ddefnyddio cerrig o wal oedd wedi dymchwel mewn rhyw storm. Mae'n ddigon mawr i gadw coed i'n cadw ni fynd am flynyddoedd. Ac wedyn, ar ôl y cwt pren, fe benderfynais adeiladu tŷ allan, achos roeddwn ni wedi arfer mynd i wneud un busnes mewn tyllan y cae. Ond roedd mam yn disgwyl Dwynwen erbyn hynny, ac roedd y pwysau ychwanegol yn ei gwneud hi'n fwy cloff nag arfer. Roedd hi'n heiddi cael eistedd lawr rhwng 4 wal, a pheidio gorfod crwydro'n bell o'r tŷ mewn tywydd mawr. Da ni'n gwneud twll mawr, ac yn rhoi cadair efo twll ynddi. Hen gadair o un o'r tai crandiaf yn Nebo. Cadair fawr grand efo lluniau wedi cerfio i mewn i'r cefn, enw lle a dyddiad yn crymanu fel enfys ar y top. Roeddwn ni wedi llifio twll yng nghanol y set. Wedyn, palu twll yn ddwfn yn y lawnt a gosod y gadair ar tŷ allan o'i gwmpas o. Mae'n bosib symud y tŷ allan a'r gadair pan mae angen, a llenwi'r twll mawr efo pridd. Wedyn, ar ôl y tŷ allan, penderfynais drio adeiladu twnnel tyfu fy hun. Roedd o'n anodd, achos mae'r 2 dwnnel tyfu cyntaf yn rhoi brynodd mam mewn citia cyn y terfyn. Ond roedd gen i rhyw fath o darpolin clir a ffren i'w ddefnyddio fel ffram. Roeddwn i'n meddwl y bysa fo'n syml i gymharu â phob dim arall dwi wedi adeiladu, ond dyma oedd yr anodda o bell ffordd. Roedd o'n fawr, yn drwsgwl, yn mynnu cael ei ddal mewn gwynt ac yn anodd i'w drin. Bu just iawn i mi roi'r gorau iddi, a rhoi'r bai ar gyflwr sal y tarpolin, ond nes i ddim. Ac erbyn diwedd y flwyddyn honno, roedd na hen ddigon o fwyd i gynnal mam a fi drwy'r gaea. Wnaethon ni ddim rhedeg allan o ddim. Weithiau, yn aml, a deud y gwir, mi fyddai'n sefyll ar waelod yr ar yn edrach ar yr holl bethau yma dwi wedi creu. Yr adeiladau, a'r planhigion, a'r bwyd, a dwi'n teimlo fel taswn i'n ddyn, ddim yn ogyn. A dwi ddim isio newid dim bydd. Dwi ddim isio i hyn ddarfod. Dwi'n ffitio fan hyn, rwan. Rowena. Ydy o'n swnio'n ofnadwy? Y terfyn. Colli pawb a phopeth, cymdeithas yn chwalu, popeth yn deilchion. Fi mi erioed mor fodlon fy myd. Roedd o'n teimlo fel disgyn i ddechrau. Diffyg help a gofal a chefnogaeth, ansicrwydd am y pethau elfennol fel iechyd, bwyd, cartref. Erbyn hyn, does na ddim lle i boeni am unrhyw beth arall.
a blinder gwaith go iawn yn ei gwneud hi bron yn amhosib aros yn effro yn poeni ar ôl mynd i'r gwely. Mae popeth mor syml rwan, a phopeth mor hawdd i'w garu. Tarth y bora fel hen ysbrydion ar y lawnt. Sŵn chwerthu'n Siôn wrth iddo ddarllen rhywbeth digri mewn llyfr. Y bloda bach sydd i ddod, hyd yn oed pan mae'r tywydd yn hyll. Dwi'n ystyried sut oedd pethau cyn y terfyn ac yn meddwl nad fi oedd honno os bosib yr hogan fach dawel roedd arni ofn y byd. Yn mynd am dro efo Sionin pan oedd o'n fach ac yn mynd ar iPhone efo fi. Creu sefyllfaoedd perffaith mwyn rhannu delweddau ar-lein heb rannu dim byd. A Siôn, ers ei fabandod, yn llonydd o flaen sgriniau. Roedd y byd go iawn yn siom iddo, heb ddechrau, canol a diwedd taclus, penod o Thomas y Tank neu Sam Tân. Roeddan ni'n byw heb ddistawrwydd, sŵn teledu neu radio'n parablu yn y cefndir o hyd. Ond roedd na fydandod gwag, afiach, am y ffordd roeddan ni'n byw. Unwaith da chi'n stopio clywed, da chi'n dechrau gwrando. Anrhefn patrwm y glaw ar y ffenestri. Llais y gwynt yn morio canu neu'n sibrwd cyfrinacha. Deffro'n y bora gwybod, heb edrych, i bod i wedi bwrw eira. Da chi'n clywed ei drwch o ar y ddaear. A gweld y tlysni hefyd. Mae na fwy o harddwch rwan nag oedd na cyn y terfyn. Ac eto, nag oes. Mae pob dim yr un fath. Dim ond ein bod ni'n ei weld o. Yn ôl trefn naturiol pethau, bydda ni ddim yn byw mewn tŷ fel hwn. Roedd merched fel fi yn byw mewn tŷ teras 2 lofft efo waliau llaeth a chymdogion swnllyd. Neu fel roeddwn ni cyn i mi gael Siôn, yn un o fflatiau'r cyngor wrth y cae chwara, efo steinia brown ar y nenfwd ac arogl piso yn y lifft. Ro'n i'n casau'r fflat na. Yn byw uwchben cwpl canol oed oedd yn caru ac yn cwffio'n rhychal, a ffenast fawr fy stafell fyw yn edrych i gyfeirio tal y sarn a'r llechi. Ro'n i ar fy mhen fy hun yn llwyr. Roedd yr olygfa yn hyfryd, fel llun gwyn a glas a phorffor ar barad fy fflat. Ond fedrwn ni ddim gweld y tlysni. Taswn ni wedi bod yno adag y terfyn, yn byw yn fanno, yn lle fan hyn. Rhyw foi ddaeth i mewn i'r siswrn arian un pnawn, a chyfarch Genor fel tasa hi'n fam iddo fo. Welish i erioed unrhyw un yn cydio yn Genor fel na, ddim cynt na wedyn. Ac roedd rhywbeth yn y ffordd roedd y ddau'n cau eu llygaid wrth gofleidio ei gilydd, oedd yn gwneud i mi deimlo'n gynas tuag at y dyn. Mab Nancy Parry oedd o, un o gwsmeriaid selog Genor. Ac roedd yma i ganslo pwyntiad i fam am ei bod hi wedi gorfod mynd i gartraf henoed ochrau fel un heli. Eisteddodd yn ymyl Genor wrth iddi gripo lliw i mewn i wallt un o'i ladies, a bwrodd ei fol. Da ni ddim isio gwerthu'r tŷ wrth i Genor, ond mae'n biti gadw fo'n wag, a wath fi heb a rentio fo allan efo'r holl blydi straffig ac insurance a tax a ballu. Roedd o'n dal y dyn yma, yn rhy fawr i blygu'n daclus i gadeiria. Dwi'n meddwl i fod o gwmpas yr 100 oed bryd hynny, ond roedd rhywbeth yn fachgenaidd yn y ffordd oedd o'n gwenu. Ei gerddediad araf, crwm, fel tasa fo'n trio gwneud ei hun yn llai. Fedri di ddim rhentu cash in hand i rywun ti'n nabod a pheidio potsian efo'r holl reola, gofynnodd Genor, a digwydd i mi edrych i fyny ar yr eiliad honno, a dal ei llygad yn y drych. Cefais fy achub gan Genor mewn cymaint o ffyrdd. Dechreuais, a throdd y dyn atai, a rhoi gwen bach, gwen olygus oedd yn dangos ei ddanaeth blaen, yn gam fel hen feini. Tŷ bach oedd o, ond roedd o yng nghanol nunlla, ac roedd ganddo fo ardd. Ac mod i'n unig weithia, roedd o'n unigrwydd braf. Roedd y rhent yr un fath ag roeddwn i wedi dalu ar y fflat,
am bod weirio'r letrig yn hen ac yn berig, a'r ffenestri'n rhai hen ffasiwn oedd yn gadael drafft i mewn, ac am bod y gegin wedi bod yno ers yr 1960. Roedd yn agos at fas teledu Nebo, oedd i weld o Sir Fôn a Chaernarfon ac o Benllyn. Yn y nos, byddai rhes o oleadau bach coch yn goleuo'r metel hyll fel blodau bach disglair. Byddwn ni'n ei weld o bell pan fyddwn ni'n gyrru adran y nos, ac yn meddwl tybed oedd o'n sbïo draw o Sir Fôn weithiau, ar y rhes o oleadau coch yn ymestyn i fyny'r nefoedd, ac yn meddwl amdanau. Byddai o'n dod bob mis i hel yr rhent, a'i gar o'n llawn seti plant a ffeli peldroed, teddy bears a phapur da. Nes i ddim gofyn am ei bobl o, a doedd o ddim yn holi amdana i. Ro'n i wir yn meddwl mod i'n ei gario. Yn y dechrau, roedd o'n feddw ar y posibiliad ohona i. Y ddynes ifanc, dawel, oedd yn byw fel ysbryd yn hi ei fam. Dwi'n mynd i gadael i. Dwi am symud i mewn i fama fo chdi row. Byddai'n gadael y tŷ yn llawn o arogli aftershave a chwys a sigarets. Gwyliodd fy mol yn chwyddo a thyfu, eisteddodd yn fy ngwely yn trafod enwau, ac weithiau yn anamal, ond weithiau, byddai hanner a ddewidion yn cael ei hochneidio o'i geg danedd cam. Efo chdi dwi eisiau bod, neu, sy'n ni roed y byd i ni fedru. Erbyn i Siôn gael ei eni, doedd dim ots gyn i am y dyn. Fedrwn ni mo'i gysau o, am bod casineb yn emosiwn cryf, a doedd gen i ddim emosiynau cryfion amdano mwyach. Ro'n i'n teimlo bechod drosto fo, a'i fywyd llwyd, ei ddiffyg dewrder, yr holl ddyddiad di-fflach un donog roeddwn i byw. Byddai o ddim yn croesi'r trothwy wrth nôl yr rhent. Y tro olaf, rhyw bythefnos cyn y terfyn, dywedodd, o'n i jyst ddim eisiau brifo neb. Ond roedd o'n gwybod bod Siôn yn y tŷ, yn gwylio cartoons, a doedd o ddim am ddod i mewn i weld o. Dwi bron yn siŵr i fod o wedi marw rwan. Rowena. Bydd Dwynwen ddim yn cofio bywyd cyn y terfyn, meddai Siôn, wrth wylio ei chwaer fach yn cysgu'n gyrlen o gnawd ar y soffa. Doedd hi ddim yn bodoli. Mi fydd ei bywyd hi'n hollol wahanol achos doedd hi ddim yma cynt. Mi nes i synnu o glywed Siôn yn deud hynny, achos roeddwn i wedi cymryd yn ganiataol i fod o'n gwybod bod Dwynwen yn marw. 2 oed ydy hi, fy hogan fach hi. 2 oed, ac ychydig fisoedd. Fe'i ganed yn llyged un o'r stormydd gweithaf y tymor. Storm naeth rwygo coed o'i gwreiddiau a thorri un o ffenestri cwt Mr Thorpe, y gwydr yn fan fel siwgr. Dywedodd Siôn fod Shakespeare wedi sgwennu am y ffordd y crynodd y ddaear fel cachgi pan aned Owain Glyndŵr. Un felly fyddai Dwynwen hefyd, medda fo. Rydw i'n cofio meddwl mae rhyfedd o fyd oedd cael fy mab yn dyfynnu Shakespeare i mi wrth i mi eni chwaer fach. Roedd ei dyfodiad hi'n hollol wahanol i enedigaeth Siôn, yn llawer haws. Y llif o ddŵr cleirwyn yn gollwng ohono fi ac yn bwydo'r pridd wrth i Siôn a finna wneud yn siŵr fod y twnal plastig yn ddigon cryf i wrth sefyll y storm oedd yn croni uwchben y môr. Dyma fi'n sefyll, yn sydyn, y dŵr yn gynnes yn fy nillad.